Waishilizi wandzani wahe le daho la Tropic FM. Nyi wandikao nyi udunga ye matangazo yahe le daho la Tropic FM, djiundrao pvondze na hunu ndani, ntosa na salamu ndo zahanyu. Ngaridjo hamba bismillahi rahmani rahim, kama alada, leo djumwa tarehi 8 ya septembre, ngaridjiundrao hunu l'hôtel Le Moroni. Tsihundrana ne mtukufu wahe mwananyasi, grand notable, ikao ye wakili she isiwa shinu, wakili mdji wa Moroni, na a Docteur Imas, ikao ngena ze qualité zontsi za urongowa, usoni mwa ye notabilité, ye mashababi, ye siasa jimla. Harikubalia yadje yarongowe harumwa ze mimbari zahe le daho la Tropic FM. Apvo si hamba ko zidjo udja, zidjo uka sirini, ko zidjo hutsatsaya, zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusi shiwari, hauhadile, lazima bo Wakomori mdjuwe ze haki. Ye mada yarihantsi pvanu, ndzima, ngaridjo hudhukuru ze voti zidjo korewa 2024, ye hawa jimla idjo kovumia yentsi, e nguzionodje, he namna ikao ndo yaonao, e heli yahe e Komori, ikao nde iliyo. Ngapvo divers zindji, hauka woyi mndru ikao, e mtukufu woyi, handriha haka harumwa le shama la Orange, yengeye kati, ngudjo djitamka pvanu, e makati yanu, holiho Abdallah Abdou Hassan, ikao hamvumbua harumwa mission pvanu katsudjulwa pvanu ikao Docteur Imas, yaliyo harumwa le shama na mtukufu woyi, ngebidi ngudjo djitamka, ngapvo divers, ikao ngaridjo uzamba, Wakomori ngwandzo wahishiye ze salamu, ngerindjia harumwa mpango wahatru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani ndo tsoreshelea marahaba ya Tropic FM. Walionese ukaya ze juhudi wafanya na usiku wa leo, usiku wa djumwa. Na mamdjo kaula usiku mdziro, nimdjo saza ngau zahanyu, nimdjo mdjuwe ze ara ze rai zahatru. Apvo wadja ukaya ngaribishiriya wa kheri. Waislamu wontsi pia, no Wakomori wontsi pia, rwalo pvondze, rwalo ndani, rwabushiriye djumwa ya kheri. Idjo ka mwafaka nasi, nentsi, insha Allahu Taala, hazontsi pia. Marahaba mendji, Docteur, ngapvo twarwa muo usoni mwa sisi. Sha upande waho, sisi karitsudjua. 2024 pvahabiliwa voti ne mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais al-Aqid Othman Azali. Na Ikomori, e mahala ikao ndo yadjihundrao pvanu, presque rangu 2016 hata idje waswili e makati yanu 2023, ngasi harumwa voti. Ani izo ndo pvizo wa matso sisi riwambao, ngasi harumwa voti, ani ze arama, ani ze swarafa, ngatsongo nde harumwa voti, ngamdjo wazizia, ngemdje udjitamke, pvafanywa référendum, pvafanyiwa assises, pvafanyiwa voti 2019, ngasi harumwa voti. Eze voti za 2024 ngozi niko tafsiri hindri usoni mwa Wakomori. Oh, suala laho ilo ulipvenu au radjua halo. Wonesa ukaya ze gharama za voti ngizo zindji. Na kartsuwa pvo djuka utimizi ukana entsi ketsuhenda. Ule pvanu waka pvo pozi za mwezo wanambia izo. Naam. Entsi ketsuhenda neze voti ngizo zindji. Apvo maoni kwini wonesa ukaya. Apvo rini kwa tafsiri ndwadji lelo. Wala tafsiri ukaya. Za référendum, raba kartsuhenda. Djao? Djao. Hasontsi pia. Zifanyiwa. Zifanyiwa. Djao nde pvafanyiwa assises kartsuhenda. Tsidjariyo? Djao. Zifanyiwa. Zifanyiwa. Yani, tsino kantsini waze ze ndrongo zindji. Ha? Naam. Zafanyishiha, mahuzamba pvanu ze voti, zakaufanyishiha. Karidjashinda raonesa. Ani, biswa za ki, mba za kisiasa, za kipolitiki, tizamba djuza mwa mission. Uka pvanu karitsushindwa nvu, karitsushindwa wankili, ni stratégie. Ewa. Oui, opposition. Karitsushindwa nvu, Azali katsina nvu wanasi, izo ndrabo. Katsina, non, c'est pas vrai. Si nde rimnika nvu, si maraya. Si maraya nde rimnika nvu. Tafsiri hindri? Tafsira ukaya, ale lisango, ushiya. E wakati wa basi, uka mna idjana. Kudjaka wona ukaya basi, uramba rifanya budjuli, bushali, bulansuri, Moroni. E mi si tsena hundra apvo. Zo kweli. Rela usale lansuri, djo shehali, rifanya budjuli yo. La udjibu ya sirikali ya Ahmed Abdallah wakati wakana itiso. Na Taki Abdul Karim. Na Taki Abdul, kudjaka yapvo. Zikapvo. E Tropic FM sala sala za zindrongo. Hakika. Ndo kana bara. Ezila ukaridja tsanganya e roho ya kandzima, ze mbwana za wanwa, ila ndehili kisiasa. Wandru wana kisiasa. Pvanu, mra mpira. Naam. Kena ukiri yende ya adhérer harumwa équipe. Yafanywa licence, yafanywa zinu ndrongo pia, e saison ibula, mbe ntsuhura. Donc, ngo lamenter wandru wa siasa. Ntsuhura, mana hindri ni ile suala ngaliteke yao. Ngala ya mabangweni, kapvatsi garantie. Yahe, e opposant. Yahe, opposant, harumwa ze voti. Garantie ndayi, garantie ndayi. Oh, sa uka ezari ya pia. Hatsi kakile rijuzi ukaya hata maze fwa mra ya miraya. Ngenao, izo kweli. Ngenao. Ya baba. Ba. Chantage, intimidation, iyo nde rifunta ze nvu. Opposition. Intimidation iyo. Ukaola ngena zinu ndrongo pia. Na kinizo. Ngena amri ya Mwenyezi Mungu. Katsiniyo. Katsini. Katsiniyo. Karitsanganya sontsi pia. Mitishi ye mhuu wangu, fundi wangu, mstehi hakuu. Wali bwana. Naam. Yusufa Muhammad Albana. Albana. Onkazi. Docteur. Mimi docteur, mimi mkubali hakuu. Ze fikira zahe. Fikira zahe. Mimi mla hakuu, ndo, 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 ndo. Ikawa juzi, wafanya Rungujani, wakawadja hunu Moroni, wakafanya libundjulio. La handani la hao, mimi na kalima tashukura yao. Tsimwambia kalima hao. Ika hadja Moroni, harumwa e bale handani na mdjorenge ya pvili. Hoi. Oui. Kayumsiru ka ero yanga yimli. Kisiasa hela djitamkao. Shardan tsa toromu. Juzi tsena. Ewa. Wakati mishango mbo, harengela djimbo. Rahe randzo référendum, kartsuhenda. Ajali heza. Ulubabe, ajali heza ukaya. Kartsuhenda. Harumwa ze voti. Dela, tsi ndilo. Docteur Maïs. Ngarendao hata pvo hata. Ziki waho, fundi waho, ikao ngari mheshimu, Yusufu Mohamed bwana, ikao miongoni mwa ze mpanga zilio harumwa e Komori makati yanu. Wo ndo kweli. Usubuti, wa ilmu, wa faswaha, mkubali pia, wa ukweli. Hamba wahisa waishiliana, kaya kwana hundjia harumwa ze voti za 2024. Ewewe, litwara mulo nilo hasibabu hindri. Me kwadjamba kwatsuhenda, hamba ngapvo masharti. Ye masharti tsami utsinde na mdru, swallu ala rasuli. Masharti ikao nde yatsahwao, kwadja yaparisa. Hauka 2019, waremwa. Watsaha masharti ukale wenu, voti zihantsiwa, ha idara, ha ini wandru, wahundrane ne ze haki zahao. Sha kena, waonesa uka kena utsokiri, e raisi wahe daula, yende yahentsi, haini mdru ikao, ngeye, wahulekeza ze voti, ho CENI, ye Cour. Maudu, kwatsina uaminifu, wahe le jeshi la Komori, hata ye mhuu wahe daula, la Akid Uthman Ghazali, hakubali uka, kalina ukaya harumwa ze voti. Yapvo lengo tswandza wandru watukufu wa madao pvao hekeli wonao. Watsonda wadjiti harumwa mgala maudu. Sitsa ko mara tu, FM, tafadhali. Mwishiliyo kwezi. Tafadhali, uyirenge pvanu, unipara, nihunike ze fikira zahangu. Za, oui. Wa maraiya wari hukumu. Naam. Mimi ndjahe harumwa le makungumanyo yahao. Yo ngandzo pvo iyo mwa maraiya waelewe, kama Docteur Masulo pvala, ula katsa harumwa makungumanyo. Wewe ngawe libre. Mimi mrikao, mi nandzi, mi ngami libre. Unaelewa? Naam. Wala ndja paro kantsi mkontsi mdzima, kwana usubuti wambe ka Docteur Masulo paro mpara mabundjulio, fulani akapvo. Weka pvatsi mndru wa ze instances politiques zila pia. Wontsi pia. Mi na wandru nkushiliana nao, harumwa ye maopoza. Maopoza. Kaudjusi na kamwade, ya muhambiyo. Razida, kadjaka ula wo hoda hoda. Mashallah. Udje ni kela. Ntsize ni hadisi kwa. Le dala ukula mwade, mahadisi. Le kangu la uliwa. Ula uliwa. Naam. Basa muhambiyo ukaya, na maître Mzimba. Naam. Mwinyi Baraka. Mashallah. Nana Abdallah Abdou Hassane na Ubeidillah. Na laho maître Timana Hadja, odu wandru wa, Djuma hodja wehu, djuwa hali. Djuwa hali. Bo, nile wao. Donc, yonazo nyone soka ya mimi, mi sina ma, pvanu pvadzima apvo. Wala na paro kasa mabundjulio mi nao, naam, amba dja, sha indira, aya kiranya, ki Docteur Mas. Kara, intsi lelo, mi hwamba, e fikira yahangu. Uka lelo yinu, mimi ngamwambiyo, uka usufu bwana, mwode mze wahangu, mi amini, uisheni na hamba. Ntsina za saya, uka rimwe bale handa ndo ringe ya pvili. Yapvo ntsina commentaire, tsena tsumangu na respect ni mnikao. Sha juzi tsimishiya, Idhwamana, pvanu nge bidi madhwamana wala wamorongoze. Ze kaza ndani, zihisi mo ndani. Parce que udja yavumbuwe mzimba, yavumbuwe, Awavumbuwa namnadje? Awavumbuwa ka, wala ngwaona pvumvu lahao. Sha hamba ze kweli. Pvanu, izo tsiku, na komele kalima. Wanu wamba rende, wanu wamba risede, tsi djali. Olo na haki ndo. Sha hamba mzimba katsi harumwa Front Commun. Hadja hawanganyi zizi ya fikira ikao ngo. Sha inge ne fikira yahahe. Wala kataka enda pvale, ende yatsoka bubu. Wana rele wana ro bu mze. Naam. Wanu welu Komori waelewe ndo. Eka dja ritsanganyiha pvanu, ngapvo risiparao lobbying politique, des lobby. Yo haina mndru ulo pvala. Haina mndru ulo mwishe ikao pvala. Utsandza kede yote de usoni. Ngudjuwa izo hau. Haina mndru. Yo ndo wenu kwenda idje, dje neze fissure. Kwa haina mndru kena mna ikurwa. Mathalan. Sha pvanu tsihundra zo pvanu. Engeri kantsi sontsi pia. Lalo tsidjo futsu wangu. Runde solution. Eka rikantsi sontsi pia. Raba ritowa makandida wayili. Sufali bwana atrende. Mathalan. Mathalan. Pvake wapvili ya mdungo Sufali bwana. Onka sifundi watru. Basa mumlapviyoni. Odo pvahanu. Radjo ona uka ekweli Azali ngena nvuu pvo mdungo wa mwentsi inu. Eka kuri dungana ha udzima. Ruwapveha wayili. Sontsi pia ruwahimiliya. Ha ukweli, tsi ha ubwedze. Ha? Be heri ya djana. Ngwesheleo, wakati shali yaka ascenseur tuli mapanga wo. Ilaka midimano wakati ila mama. Ngwesheleo voti tazila za mdumbe na, ha? Ngwesheleo. Ngwesheleo. Ehe. Ele dala ndjia ndali. Ilaka utsa biro ndzima ndahulu badjanani. Badjanani tu. Ndiyo nakaya. Ndiyo nahamba ukaya. Eka ngaramba ukweli. Natsanganyihe. Barua nenda kanisa la kiesi la badjanani? Ni kanisa la badjanani do. Mahamudu la kanisa la Washili. Wakari wanao. Ewa heri, papa mwatsu la kanisa lo Mtsangani. Razidi la kanisa lo Ngudjani. Le kiesi. Haina mndru yapvo, mapopo maondo, Sufa banda kanisa la Mkazi. Amhula pviyo, ukayeze voti zerewa, rihundru, maraya wa voti. Azali kana mshudo ile. Docteur, ele jeshi la Komori ngilo yapvo bobo, docteur. Fundi wangu hanambia ukaya, ritoreya. Ila kaunti ya courage, nihwambie. Kakwandzo nutimizize pvale suala linu. Usufa bana harambia ukaya, rihutoreya, ekalashi yaho bo. Ila kadja itoka ngasina mizinga. Hasi préciser ndo, engudjo subuti afume, na rende rende. Amina mze wangu, maono. Ede rai yaho. Amina mze wangu, ni Ngudjani nge irewe. Wesheleyo wakati wa libaki. La présidence. Nge irewe taba ha. Sha nge watwaniya ni mwana mufurahiro. Kadja fange yapvo. Karantsi uhara. Na rentsi uhara. Naam. Unu uhara, na fundi hamba ka uhara, rureme maswadaka. Uhara ufu. Uhara ufu. Yapvo uhara mangori yendzao. Kakardja dunge fikira inu ya Mzimba na Razida. Lukana rende. Ha? Yapvo, ola mfura mreme maswadaka nguri yendzo. Enga wana confiance na Mzimba? Mhambi yondo. Mi ngamhuziso ka ngawe na confiance. Mimi Docteur Masi, mimi mdji amene roho yahangu. Eka ngapvo watsona confiance. Mi uhukumu mwanadamu, ngamhambi hezi trendo zahe. Mi tsi hukumu mwanadamu apparence kwa kutsambilwa ka, ola mndru mwi, ola mndru djau. Non, mi mhukumu zitrendo zahe. Djapvo kora zida, udungano hangu mi naye, udungu tsanya ndrongoo zindji. Wala nao. Nuka ndja paro ka maparti ndzima mi naye. Pvo hule wau, sha kisiasa. Ye objectif ni zira ndo rifanye. Subi uritsanganya. Ewo hono kabala Razida fanyalo. Razida, uto fikira yahe. Sha baadhwi ya wananya. Baadhwi ya wananya. Banga sha harumwa débat. Wanu Razida hape, au utsitse débat iyo, parce que Razida ka clair, hadji eleza, ha? Ukaola korongoa, ira ki Razida, mi ngodjo. Razida porte-parole. Mimi président, tsidjaba, mi président wa eze syndicat ndraru za Komori. Mwali, Ndzuwani, Ngazidja. Ehe. Ishiya, yapvo mwarongole. Ewe wakati pvaho, udjo ko démissionner. Udjo subuti udje pvanu démissionner, basi naka mlahana. Dame, wamba démission. Démissionner, he pression yafanyiliwa. No wananya. Voilà, pvo udjidjibu mula kubamba kama baraka. Hafanyilwa pression. Ehe. Enge pvo nadja pvanu. Tundu pression heze syndicat zo ndraru. Na zitawali. Sha mndru pare bureau. Mathalani, ukatsi shika udja pvanu niwarongole, sha wanu ngarutsi mizi mpango unu pvanu, tsina uhendjeza kalima la syndicat. Ole wau. Docteur Maïs. Parce que tsina ula, amdjabela kisiasa la kiraiya. Ukana rikubaliane, pvanu tsi hwambia ndro. Ukaya ngapvo ndrongoo mbili. Ngapvo ndzo wende, ngwaono ra, wadungu Razida na Mzimba. Tsi djao. Sisi ra wadunga nga mi fier. Wengo dungo mba? Mimi, ngamdungo wanu. Da wanu mba djitamka. Ngamdungo Mzimba na Razida, ridari mwa ze vote. Harimwa ze fikiri zahao. Ili mdje mtowe Colonel Azali Assoumani. Mumo hatru, objectif ndiyo. Mshinde ze vote. Objectif ndiyo. Pvanu objectif ketsi mbili. Wamba ngarendao, ngadora mtowe kakena ukiri, mwambiyo. Naam. Rifanya politiki ya ndrabo. Politiki ya ndrabo ndiyo ukaya, katsuda ramtowa, ngaruda ramtowa. Eka, ngaridjuwe dunia pia ngwadjuwao, uka ngena madjeshi, pia ngwadjuwao. Yo sawa nike karidjenda. Parce que ke karidjenda. 2019. Amufanyiliye bila yabo. 2019 wala wende. Shemda ukana baraka. Mana wa tuwenda, zera keti za bewa pia, wanu iho pia. Usobo kashonka mdjaka mwahenda. Ashe. Ayi. Waka wende? Ah, wende. Ah, waze vote? Ah, 2019. 2019 kapvadjari wa vote pvanu Azali yahundra. Uzu wana 2019. Owandru wala pia ngwahundra. Wao wamba kana wadhulumlwa. Ushiya. Wala pia wendji kaudjo angalia, wakaushangiria ze politiki ila, ngwarumwa le djamvi ilo. Ngwarumwa le djamvi. Ayi. Justement, zo ndizo nandzo. Mana zo nuhambe karadhi. Zo ndizo nandzo nuhambe pvangu, marangu. Karadhi, karadhi. Zo ndizo pvangu nandzo nuhambe mwanama Docteur Maïs ukaya. Naam. Tsi tabia mbapvi. Ne geste ikao, ola mndru mwendza ankili, maître. Ikao ngondo wa mdunge. Unike dakika mbili. Tsi tabia mbapvi usoni mwa. Mdunge shi, ngondo wa mdunge ze fikira zahe. Mdunge, dunge wale makale na doka tera. Ngondo wa mdunge ze fikira za Mzimba. Wala Mzimba lengo la parti, amdjoka ngena parti. Voilà. Nana tsena ngena hindrini. Sha mdzi noni se ukaya. Tudunga fikira. Udunge fikira. Ya Razida. Matu bora Razida. D'accord, d'accord. Sha pvangu ngamdjuziso. Inge tsika mndru wa politiki, mimi ndjadjo mdunga Mzimba. Hasibabu hindri, watsabi ngamdjo. Opinion ya, we mndru wa politiki, shaka opinion ya hao. Voilà, ni bule ntimizi. Opinion ya hao, shaka maana Mzimba hende 2019, haraya, hamba hahidiwa ze voti, ushiliyo, bahi bahandi yakana hende havotwa président wa CNT, hende habakisha mizi ya uwaza, hadjivuru hamba nguroha harimwa politiki, hende hakauwa ha loteli, ya haherango hata haitimu, mana hadjo ka hadjo tilwa barrage ne daula, ngonelewa. Hajo privé sha toujours, kedjalingana ne siasa. Ayi, amwandzo nonise ka inge tsika ndami, ndjadjo mdunga. Parce que, hapvaha inu haruda redjeya, ukiza hezikiri. Shia. Ayi. Eba neka ana redjeya, tsi redjeya. Ye objectif hindri, we, wandza. Hamba roha. Hamba ngwandza mtowe. Ehe. Ngeka ngena ze nvu, ne ze fikira, ne ze ndazi. Nvu ndazi. Biso rahamba. Badi le jeshi le la wilo. Eka mhula biyo. Sisi ridji hantsi position. Eka sufa bwana hapvo, hau mndru atsi. Rikubaliana zontsi pia, amhambiyo ndo pvanu. Wandru kubaliana pia. Uka ngari hawo mdzima, be shintsi nda wao. Esa tsada wana wavumbwa pvanu, wana lomi nao. Naam. She objectif ndiyo, uka ndio ratowe Azali. Ha? Ukaridjo undi ya iho. Nganyi sûr que population ngiyo ndanyi. Aibo. Ani ngwadjo mmiliani wa mvotini, docteur, eba nongo voti ondo. Pvanu kuma rongo huonao. Eba nongo voti ondo. E population ngwadjo voti ndo. Djo voti wewe, me leader mwandza. Ah, non, non. Kapvadja tolwa leader, ndo kora ba tafadhali. Sha izi ni exemple. Utime, non, kapvatsi exemple yapvo. Utime tatole ribe ame, ala mwa hundru adji. Ndo kora baraka. Non, pvanu na raka terre à terre. Naam. Fikira kwanga pvo ndao, na watsuhenda. Narikubaliana. Apvo narilinde wakati wahe bila. Wakati wahe bila, ha? Naam. Ndo wakati ze voti zidjo upvira. Ndo wakati wahe bila. Owadjo kana haki ndawa. Naam. Wakati uwo. Wadjo kana haki ndawa. Ndo wakati lazimu be sete ba ikaziwa. Kwanga wakana haki na usukana haki. Sha mimi na fikira na nuwambie ukaya. Basi ne CRC yana wanuni, wananuni wane. Ndapvo? CRC. CRC. Ele goya watsu wananuni? Wananuni. Kutsuwaria. Kutsuwaria. Wallahi, hata wallahi, billahi wa rasuli. Kutsurie parti mwa ye daula walo harumwa ezi. Tsiwambia ka wananuni wala. Eka wanu mnikubaliana djari kantsi pvwadzima. E position. Ngaridjo wakaza ugumba. Ewa. Wala mnanuni. Naam. Wapewo, mtsu mkaza ugumba. Yo kweli. O mwana mngazidja. Wewe. Haina mlideri pvale natsorenga kopo la bokali la ubaya, ya zingare mapviro mayili. Ya tobwa tini ya baye 3 jours. Le botanga lidja ya ure. Re, ngaza nyi kaze, kaze nyi gumba. Basi le wazingara nanuni wala. Karina wauwa, karina wafunga. Ah, ah. Ngaridjo wanguwe mapviho, ruwahentsi pvontsi wake wana nkuhu watiti. Kunuko yo nyangu. Wewe ngawe ngodjini koswiri ukaya ze voti. Aibo. Za 2024 ngazidjo urewa heli ya ladhimu wao. Eka rikantsi ne mivurano, ne mituhumlano, itsona maana, itsona mafaida yontsi pia. Ha? Ngaridjo upvira. Sha eka wadja wahundru ukaya, zala djodjo rikantsi pvwadzima. Kutsulizi mwaranjeo. Eka ze rikantsi pvwadzima, rimgabili ya magari ho waili. We, hale, wakana hindru shiparu itsonga baya. Kwa mtiti uko uona. Mndru mba kartasi, mndru shimba mara fuza pvo. Tsi djau? Djau. Wadja mndru mba hadéfier haro areya. Tsi djau? Ede, ila mba itsonga baya. Shitsonga baya shatru, wakati hawa makandida waili. E population pia rike pvwadzima. Wakati kama na ukakila ya fa ya Mzimba. Unaelewa? Na Razida. Wala Yusufa bana, no, fikira ngiyo ndzima. Badi 2019, population ika pvwadzima. Ishi mda ukana baraka. Sisi kwa haribiri, haribiri, shimalo katoro katika, ambere ninda. Wakati parti. Waka parti. Kwa union de l'opposition. Ambere ninda. Lelo habiru wandru pia. Ehe. Unaelewa? Lelo na tari kantsi. Na rifikiri. Lelo ni dawa, ndizo namba pvanu. E malideri, na wavumbua pvanu ngwa utayari ndo kala ntsema kiasi. Basi kare kubaliana, kwa ndo kala ntsema kiasi wowo. Kwadja pvuwa toto dali kwa 10 000 na 20 000. Maribira djara maze midera mbaka zifutizibwa. Unaelewa? Eka mrongowa. Badi juzi mtsorongowa 2019 kazihibwa. Je. Utsirenge djana ufasa dja lelo. Ewa, baba lelo ngoto nikatama. Lelo ukaya. Naam. Lelo mhuu wahe daula, nge mhuu wahe Afrika. Sibuzi. Yo système de faiblesse yahe, kana subuti. Ntsuamini. Hauka subuti yafanye. Na subuti yafume. Djiri zotsaha wo. Pvanu omhambiyo. Mndru ulo harumwa ezi. Mndru sana hata mndru ammete à l'erreur. Naam. Ndena zikalashi. Mexita tazidisa. Elibaki kadja Mexita tazidisa. Azidisa. Emiseki kwadja saunu. Rantsi raelewana. Be tarikhi ndo hakimu ngoza rabe raziona. Ele katula ka pvwadzima. Na ke pvwadzima tsena lelo. Wana mivurano walawe. Walawe. Unaelewa? Anda dja dunge fikira inu. Tsanganya pvwadzima rikentsi. Rutwe makandida waili rwabe. Shitsonga baya. Haina mndru yapveyo mdjini haho. Yahime yapveyo mdjini haho. Le kiasi lo mdjini yalipvililie. Ritsikane wala kwa le jeshi, le jeshi. Majeshi ngwa wendja nasi. Population. Ngasi wahara. Ngasi wahara bahi, e système ndiyo ngasi wahara. Ne rifotso hapvanu apvaha karina umona. Rifotso hapvanu karina umona bwa ngazi wa Komori. Enye. Karina tsana mivurano. Madhwamana maka pvwadzima. Hamwamba rakantsi, eka kabisa za rende, na ribaki ma Misiri, nomba Mwenyezi Mungu. Koboni hunu. Uduko boni nirebiwa. Sha mndru atsini parara mambundjuliyo na zina maana. Naam. Eka ridja wakati unu karitsuhanda maze voti, sha kari katura djifura, mndru baki ne tasbihi ho Msirini. Ni mndru baki ne tasbihi. Mnaelewa? Juzi ya maade suala ya fundi wangu, raisi mzamani. Fundi. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Sambi. Naam. Ehe. Yule hafungwa hindri? Kisiasa. Ila ule hafungwa kisiasa. Hafungwa siasa? Ule hafungwa kisiasa. Naam. Ule kadja fungwa itrendwa, sha kantsi, sha kwa hukumulwa, sha zontsi pia, naye hakazamba. Hamba hindri? Hamba, mimi, Sambi. Naam. Ntsure mahakama. Ngamro mahakama mayi. Sha ntsure mahakama. Sha ntsure mahakama. Hadja, haka ufanya bundjulio hahe. Mwishelo tsika apvo. Hamba ukaya, eka tsifu bo wa Komori, na mfe wendji bado ndjo ushifanyilwa. Wala tsi hufa hufa, hamba eka hafungwa, na rifungwa wendji bado ndjo tsukiza fungula. Tsi djau? Djau. Randza fungwa pvala ngapvo mndru wasa mdunga. Sha mdunga wahara, amwambi, wahara. Mfana ngasi wahara, montsi. Ridja haina mwaha ngado mfanyila haule. Haina mwaha ngado mfanyila haule. Tsi hauli, kari mwombele wa dua ni ngo. La hauli, balate hauli ya dua. Naam. Loko na baraka. Naam, kweli. La hauli. Naam, docteur. Kwa wazawe maha, wana hauli anniversaire, wazawe maha. Sibuzi. Hai. Ila tsi kitrendo sha kisiasa. Ila tsi kitrendo sha kisiasa. Ila mdjo bakolani hawo mwombele dua. Wandru wenyi kwa malauni hangu swali mwombele dua. Tsi djau? Djau. Aha. Donc ila, ulindo, rifanye action politique. Akweka kaza linge pvanu, amuhambiyo, amuhurafirime utsena, kana uroha pvala. Eka raisi wahe daula nge harumwa mwezi. Ye raisi mzamani. Sindaye wo, le système. E raisi mzamani ngudjo kabala dahari hau. Ngudjo kabala dahari. Le système. Nde mana namba ukaya. Wana rutsu ukaya rutowe Azali. Ah, na rutowe système. Système nde ilombi. Azola mwanadamu. Wambu kapvatsi twamaya Sambi oro habale ka président kapvatsi, Azali Gebanu. Kapvatsi, hayi, kapvatsi, mtsije. Ah, mi ngamuuziso, mtrangazadji ngamuuziso. Mtrangazadji bana utu wazeleza. Ukazo ndugu zilo haki, ando azidjuwa opia. Hayina ulona hamu, ulona irumbi. Ne mze wala bala, na twitswa ne hayi. Eke système sha Azali. Azali udjo ula mauri mathalani. Udjo ula ni mdji wa système. Naam. Tsidjao? Djao. Abe tsoka pvala. Oula wapvale kari hunuwa. Le kone tsala mri. Ne système ri hunuwa pia. Mze ngudjo roha. Wambu wapvo ngawa etwa mangi onde mevo, eka kamdjenda harumwa ze vote hao, apvo mze ngutsodjo kabala hao. Sir, uzuka mtwando, ya mfunga. Kabla bano, ma journaliste katenyi utesa wase. Wewe, vraiment. Unyo katenyi uritesa mbaba. Ngeko mwajo kwa mfungu wano. Ya mfunga. Hayi. Mda mfunga dahari. Ngiyapvo ngatsushinda rutsewa zama, halo yeso mayasina tadahari. Hayi, ala kulli hali. Naruonese ze mba zahatru za, ne mahaba hatru naye. Hakwatsi wamba hafungwa kisiasa. Kana uroha pvala hama avocat, kana indri kisiasa. Wemba. Hautsaha Docteur Mayasi riripousser. Ne mada ikao ndo yarihantsi pvanu. Ye, udjo nika waswiya hindri, owandru ikao ngwao kinyume na Colonel Azali Assoumani, raisi wahe daula, ikao ngwarongozo pvanu, wamba kwatsuenda harumwa ze voti, ngeri ndjia harumwa divers. Haka ze dakika zahatru ngazendo ze. Mi ntsina waswiya wendji uwambia, ndo tsikana wadjeri watsanganye ze fikira. Naam? Na wadjeri tsanganye ze fikira zikendzina. Akanda zana namba pvanu. Uka wanu, kwadjaka hata wo rame mazo zamana. Kwadjaka wakantsi pvwadzima, warenge ze décision zaka urengwa. Makala. Unaelewa? Naam. Bo, ka razi darongowa. D'accord. Shele pvawe pression zakaya, zidja, pvawe dziro. Na razi da mndru watwania. Haku. Mndru arudishiha, madam ngono. Hata swasa dohozwa. Nasi mndru uhulwa. Ridohozwa ni ye uka bo razi. Amini. Pvanu bo razi, d'accord, amdjwezi amndru wa hundru hazini. Pvanu wandru mandasi rongowa odjao. Pvanu pvarumndra kufuru zindji, ngarumndra ndrongo zindji. Sibuzi. Sha ngastamiliyo. Apare amini. Donc, pvanu, kabidi wandru watsanganye ze fikira. Kabla wa kalima, ha, wandru watsanganye ne mwanadamu waye, wamhukumu ne zitrendwa za. Mimi nguna mdazo wanga amini mzimba, amu amini mzimba djao. Djao. She katsi yo ndeho soni yo, wongo ndjuo, que je suis capable ya humpara ni pvapvo ndja mwambia ukaya mzimba ni trompe. Ewa. Hau, hata razida, mndru djo mwana boka, wantrahi. Wonelewa, mi tsi mba tsororo ntwa kangani. Nde mana ko mi tsikubali mdza harumwa parti. Parti, non, non. Ndundjia nione ze taratibu zao, ili wende sawa, ntsao, pvanu tushinde na dunga, ile fitina. Marahaba washizi wandzani wahe daula Tropic FM, ngarendelea no mpango wahatru, dakika ntsasi nde zabaki. Ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo tsataya, zidjo ka dhahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Zuki watru Docteur Mars. Ikao, uyi mndru mashuhur, leo inu urihundrana na utukufu. Hapvanya ye appel ya huwananya, ikao ngwao kinyume nezi. Uka watsiziye babo ngarikontsi ubayi, na mdje rikentsi, ripvehe mdzima, yadje yamtowe Colonel Azali Assoumani. Woniso ukaya ika kamdjazifanya, ndrabo mutlaki, ngamwendao mwahentsi, ni raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, haukaya woyi hafungwa kisiasa, yapvo woyi yamfunga lazima kana humlegeza, Docteur nguzoniso, ho udhibitifu wayo, haukaya nu mahoza ye yaonisao. Docteur, uka harumwa parti yambwao Orange, parti kuu. Ikao miongoni mwa ze parti zilio hapvaha Komori pvanu. Ilo na madéputé à l'Assemblée. Yarumisha harumwa e daula inu e parti iyo, maha mitsanu. Juzi, e mwananyasi, shemedji wangu, Abdallah Abdou Hassane, ikao, mi umheshimu. Haonesa uka Docteur Maïs. Yengenda, ye parti yahenda. Ye nde mouvance, yenge opoza, ye haroha Orange haba. Suala tsili. Bo marahaba mendji, le suala ilo kweli tsidishia. Shemedji wangu, voilà, shemedji wangu. Ewa. Mdrumshe wangu, mwana mshe wahe. Naam. Tsibahi tsena, pvala mndru wa mbwana, nimdjua Orange Azali, randzi 2004. Ndo sha mdru commencé nandisa mbwana za ki syndicat. Naam. Na ke mdru hazi Abdallah, Buhari yawa, mazi mbwana hizo. Donc, mumste, yako yumste. Sha yenge na haki tsena kwa yadjuwe. Zira aiza hayo, kange djomkini kangu hundru wandru. We muzi sami, wakamimi alhamdulillah, mi wandru wendji wani para pvondze. Unalewa, wanu se langu na da, msimwambe kaula shimedji wangu mwandzani wangu. Mndru wa communication. Unalewa? Kauti kadjandisa lelo, sha hata wala ambao ma consultant. Wao kwadjaka urongoa wakati wa Abdallah. Yaka urongoa, wali mdjuwa wa Abdallah. Wanu ambao ma consultant lelo. Naam. Wakati wao kwadjaka urongoa. Unalewa? Naam. Donc, izo pia zitsanganya izo pia. Sema suala yahe, ukanimridhishe. Yo haki binadamu nimridhishe shimedji wangu. Itire kama mndru wa sata na muzaka shimedji wangu ndawo, shimedji wangu, udjumamba kaula nge indépendant. Na indépendant. Kama indépendant. Bon, ukatsuishi ya. Upande suala ukaya, ukati naruba Orange. Izo kweli. Mimi ngoni mwefu ma fondateur, rafanye mouvement. Pvala itire mouvement ngedje parti. Naam. E mouvement tsaidali ya ukaya Orange. Ridja riheza gouverneur, Baraka, ridja ma député, ridja ma conseiller, renga ampleur indwadji, ha? Ridja tsifanya constat, wandru wakandza ndo harumwa deuxième tour. Na pvala deuxième tour, wandru wavoté vice-président, awe ma président. Kudjoka umdunga. Naam. Parti Orange kwadjarenga kirari yahao, raha. Sha pvaka mndru, ende yarenge kirari yahahe, ha? Ya kudji amma ne ne parti. Mimi, tsifanye constat yangu kisiasa, waka mufanye politique, tsifanya ukaya tsundu ikililu kana ufayi. Mouvement hatru, wakati yakada ina Sambi, wakumvurano wa Mbu ne Orange, wandru wa Mamadu ne Orange, problème yo ikaya, ukuti ufanye constat ile ukaya, ili kange président, kana ustahi mu wa ishi tu shahara. Ede constat mimi. Kana ustahi ndo? Kana ustahi mu Daoud Mohamed Viki. Ewa. Mu wa he parti. Yo ndo wakati ya na mimi narenge kirari yangu. Tsipare ma watrangazadji ntsi pia tsifanya déclaration. Na ilo wakati langu, e Orange ngwandzo enda maezi. Asa undri gouverneur, ngwandzo undri président. Sha kwadjalole ya izo nakauona. Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya, alhamdulillah, shukra. Warangu wake mahamisa nwila. Ikililu, kadja nome waziri wahatru. Kiki ministre, akaunu imoni Azali. Donc, apvo tsikatana nesi ukaya, izo ya sabu zangu nafanya. Zikiri. Zikiri. Apvo tsifanya ukaya, unelewa, constat hangu. Wanashama. Sha muhori yo ke parti. Riwala. Ha. Mishindo katana kauroha. Samba kalima iwatabisha utsi pia sho kotaka udjo kuna ya de kweli. Apvo ndo rambu wao pia. Wakati ba le tunda, amna lihifadhi. Sha tirantsi magozi. Kango shilo le kalima yotsi, be kango tirantsi magozi. Basi magozi yala, apvaha yatawa pia. Alimana le tunda lila nsha apvaha. Ewa. Alimana le tunda lila nsha, damana lihifadhi. Sababu mna amzengela tunda ngamroho. Kusini sina kama mafondateur wayo. Kwa tatu le tunda shila hindrini. Tsorantsi ze magozi, magozi, owaroha pia, apva kapvatsi mdjulo. Warantsi parti. Warantsi parti wendzao. Donc, wo ndo upande wa Orange. Rantsi yapvo ndjafanya déclaration, ukaya, akandja kauroha Orange, ukaya ridezana, uritozana, wonele fikra. Fikra. Yadja ili yaka logique, ukaya constat ifanyishiha, kumvurano wakaya, wandru wa Umani, wa Mwinyi na ngono. Naam. Nyimani zidji zindjia. Hizo pia, ndo zila constat politique na kana na onesa. Upande wahe Juwa, zo kweli, tsone parti ya Juwa ikayi ihimi ha ukweli, ha ubinadamu mwindji. Ya, hapva kwatsi wa kweli. Tsihundru ukaya, mndru amanda yamene ndjia pvala. Ritoze fikira zahatru. Ila ngandzo ripvake fikira za kirévolution, ribaliye mze ola. Ede na kana, sha se magoba zuma trilwa. Ewa. Pvaka pvatwa magoba zuma. Kamtu kutsaha usambi mndru. Ngandzo bale torsone zina ndinu do gono. Hata udjo mparso wana aliyo. Magoba atrilwa. Swa saka jaka na izo rika ufanye politique. Sha, mambo ziniza hundra Sambi lelo. Tsimwanili haku. E uziya kudjazi. Abdallah Abdou Hassani, yaka unusali suala nge shahidi wahalo. La Orange nge shahidi, shemedji wangu. Linu la Sambi nge shahidi ukaya. Oyi, consultant. Oyi consultant, mo wabi Henri Tarmidi. Wena mwisha juzi, ambano mewa. Ola tsifanya conférence mi naye. Ya Sambi, yakandza kufanywa mtovu adabu Moroni pvanu. Oyi, mwananyasi nono? Ndaye, consultant ndaye. Ah, consultant wa ministre. Basi tsifanya conférence. Ya uzi ye notabilité ya Ngazidja pia. Ne maulama ya Ngazidja. Wakawapanga wadjafanya mkontsi Moroni pvanu, wa ulaani Sambi no ushia. Wakati uwo. Basi Ismail Habudu, grand notable ola. Mtsangadju. Mtsangadju, ola nde mndru kanadjuwa kaya, harumwa ezi ya Sambi pia, hadjuwa ezi ndjema Sambi ya. Ya mrenda. Voilà. Aka hibili kali li suala la, dja hula mwe parti. Parti wanipara wanambia li suala. Kaba mdjozi ya libinji liyo ili, Kamoroni. Reka lifanya undru adje tsika shuhuliziya. Sha Kamoroni mdjoliziya. Tsiliziya conférence de presse. Ika conférence iyo, ikilile masihu, haziya libinji lila. Marahaba, Docteur Maisi. Halafu maintenant, wanu utimizi le suala. Ikililo ziya, unaelewa? Ya waba hale suala yule bakishe bureau ya he parti djuwa. Ah, parce que esha tsoke za docteur ya djivura, hindri. Ya we bidi watsanga, parce que hawe ma militants wa hawo, wa pare me bureau, wa uzise. Wandrumu, na pvala wa bureau dingo na ondora za kamuza mindu. Eka uparwa ne Orange, urudi uredjei, udjo redjei, hakuna uredjei. Mndru kado, ah, tsi uzisa suala. Uparwa ne Orange, udjo badi wa parti zingi wa ripara. Parce que mndru muhimu. Wanu sisi tsiwambia ukaya. Wanu mumu wa hatru, ndo udunga ze fikira zidatsa uwawe ntsi. Nge pvanu hwenda harumwa Front Commun, kanga wana uparwa harumwa Front Commun. Wehenda harumwa mabundjilo hawe ka upara. Tama kwadja paro nipara, wendja paro. Ewa, zinu zinakandza tsivumbula wandzani wangu pvanu wakati na wenga wa indépendant. Indépendant, radhi haki. Unaelewa? Naam. Ntsurongole ya Front Commun pvanu, ntsurongole ya wanu. Sangu djirongoleyo. Apvo mwandzo nikaza sasa ya, baba lo siku ila, o foyer tirenge wa mharuma wa daula haki. Lutia. C'est ila slogan. Ewa. Pas un parti. Ila slogan, idaula haki. Idaula haki ndayi, idaula idjo hudja itowe inu. Ifanye zariya za kweli za handise ntsi inu. Wodo wenyi uho wa huliyo mharuma ula. Basi. Ndayi. Sa ula ndja uliya mndru, ukawala, mndru kungumanyi fulani, no, no, no. Iwe, ngariziyao mpango, mtukufu. Ngariziyao, dakika mbili nde zabaki. Ipvanu ngono kaye daula yahatru inu hapvaha inu. Kwa kwatsina mahala warongowao. Ani ngo santé yo kutsu santé. Anu tsimwambia ukaya. Ukaya ngo santé. Ezi inu. Inka itsi. Dje. Hayi. Na pvutso pvadzima. Hayina usiku wadjo isha karitsanganyiha. Pvadzima. Ni maopoza. Zima opoza. Mungu lavio ka, udjo isha zadjo djira. Donc, ngu amin. Hayi. Oh. Ipvanu lo swiri. Sha mwambo ndro, kiwatwaniya. Msubutu, mada unu, subutu razida na mzimba wa ufanya. Wengu amini uzi. Amwa amini uzi la kwa ndzia nda ila. Ndo ndara mri déloger. Audjo disi ya Mbwera. Mbwera Suli. Mbwera Suli, oui. Wo mdji wa Mbwera Suli. Mo mdji. Nanu ni mtiti, mtiti. Ouais, ouais. He. Udjo ipvanga. Ya upvua mndru kofia. Tsi ndariyo? Tsi kweli. Ndafanya tayala. Djau. Djau. Eze makiri zindji. Basi Mbwera Suli. Ye humtowa, ipvanga tonga dju. She mana zina hindri. Mbwera Suli, kadjatendeza uhara. Wale wadisao, kadjatendeza uhara. Hatendeza usubuti na uwatwaniya. Izo ndizo lazimu. Ika kweli ngandjo zinga wana nuni wala, riwapve mabiho wake wana puse. Zenu ni nne zilao. Ifo riwasise pvontsi, riwapve mapusi. Riwapve mabiho, riwahentsi pvontsi wake mapuse. Marahaba. Naku watiti. Marahaba mendji. Rudo wanga ladjao. Asante. Kwezi washilizi wandzani wahe le daula Tropic FM, mwishiya e rayi ya Zikwatu, grand notable, Docteur Maïs, ikao haonesa, hauradji ze fikira zahahe, naye nguoniso ukaya ze fikira za hundjia harumwa ze voti nge tayari, nge mingoni mwa wandru ikao hamba Docteur Maïs hazamba mzimba, nane mwananya Razida mtukufu, nge mingoni naye hadjo handza yo ema opposant, warema we mhuu wa daula, wadje wakentsi, ba ekaya karidjenda, yapvo nganyi harumwa hasara, ne mze ikao ndo mumwaniliyao, ngudjo kabala dari, tosa na salamu, ndo zahanyu, na humbushirani khairi na salama na amani.